You are my hiding place. You always fill my heart with songs of deliverance. Whenever I am afraid, I will trust in you. Ndai garan ginhka mat wa shaloi gaw, nambat langai, hpa baw kaw mahta nna ye, ndai zawn re garan ginhka lam byin mat wa ta nga yang, nambat langai gaw ndai Eucharist ngu ai chyeju lusha i, poi daw sha gaw e, ndai poi daw muk ndai gaw, matsi bang na i, n bang na i, ngu ai ntsa gaw, nambat langai i, myit n hkrum ai lam byin wa ai. Nambat lahkawng gaw hpa baw ta nga yang e, dai hpilawk ngu ai i, ndai Chyoi pra ai Wenyi ngu ai gaw i, the source of Holy Spirit ngu ai, Chyoi pra ai Wenyi hte seng ai ga san ni i, shi gaw person ngu ai, shi gaw masha hkum re i, gara hku re i, nga nna ndai kaw rai loi mi dang rang hkat wa ai sha n-ga na, hpang jahtum gaw i, ndai sinpraw hte sinna gaw e, kadai mahtang woi awn na i, pup galaw na, gara mahtang gaw anhte sha-ang na ngu ai ndai lahkawng lapran gaw e, i, n ru n ra ai lam ni anhte byin mat wa ai a nhkan e, 1054 gaw e, i, Greek Catechism ngu nna, ndai i, Catholic ngu ai, Universal ngu ai hte e, Orthodox ngu ai, ndai gaw correct belief ngu ai, tengman ai, kamsham ai lam, nga nna me e, ndai wuhpung lahkawng gaw garan mat wa ai lam hpe chye lu ai. Ndai gaw hpung garan e gaw dai ten kaw na anhte hpang wa sai. Bai na she, ndai AD 1095 ram hta gaw, bai na, AD 1230 ning lapran hta gaw, anhte the Crusade ngu nna ye, i, Crusader ngu nna, anhte ndai, i, Catholic hku nna, ndai Christian Military Order ngu ai, i, Hkristan hpyen dap hpe hpaw mat wa lam hpe chye lu ai. Hpa majaw hpaw wa ra ta nga yang e, Yerusalem ngu ai gaw, i, ya dai ni masha ni grai yan taw nga ai, Jerusalem ngu ai gaw Hkristan ni a matu holy site, i, myen hku gaw hpaya hpu ne ya, pilgrimage ngu ai shara rai nga ai. Ndai makau grup yin mahkra hpe gaw, i, ndai wa shan n sha ai hpunau Muslim ni, i, dang tawn ai, majan dang tawn nna, i, up hkang taw nga ai ten re ai majaw, ndai Yerusalem de sa ai ten hta e, i, lam lapran gaw e, amyu myu jam jau hkrum ai lam ni, damya mya katut ai lam ni, i, dai zawn rai nna ye, Hkristan ni up ra ai hpe e, kaga amyu ni up ai nga majaw i, ndai medieval, ndai i, Europe kaw nna, Pope kaw nna ye hpaw shangun dat ai rai nna, ndai Yerusalem hpe e bai kashun la ai hpe tsun ai. Ndai gaw Crusader ngu ai dai ni, wa shan n sha ai Muslim hte anhte Hkristan ni law malawng myit n pyaw hkat mat wa ai, poi kaba i langai mi nang kaw byin lai wa ai hku re, ndai gaw, 1095 hte 1230 ndai shaning tsa kaba ram i, ndai hku majan kaba tai mat wa lam hpe labau hta e mu lu hku re. Rang gaw, anhte 1500 ram bai du wa shaloi gaw, Reformation ngu ai bai du wa ai. Reformation ngu ai ndai galai shai ai lam kaba langai bai byin wa sai. Ndai gaw, ndai Catholic kaw na sha byin pru wa ai re ai. Ndai gaw, anhte Martin Luther ngu ai wa gaw, November 10, 1483 hta shangai ai rai nna ye, February 18, 1546 kaw e nga mat sai. Ndai Martin Luther ngu ai wa ma, bai na she ndai Ulrich i Zwingli ngu ai wa ma, ndai Zwingli gaw gara kaw na ta nga yang e, shi gaw Switzerland kaw na masha re ai. Shi gaw i, January 1, 1484 kaw shangai wa nna, October 11, 1531 kaw n nga mat wa sai. Bai nna John Calvin ngu ai, i, ndai French Pyintit mungdan kaw nna, i, John Calvin ngu ai wa mung, July 10, 1509 hte May shata 27, 1564 du hkra shi sak hkrung lai mat wa sai. Grau nna gaw, ndai hte masum gaw, ndai Catholic kaw nna e, i, ndai Reformation ngu ai ga baw hte e, i, hpung garan mat wa lam hpe chye lu ai hku re. Ahkyak garan mat wa ai lam gaw, i, ndai shada da myit n pyaw hkat nna garan mat wa ai hku n rai, i, ndai gaw hpa baw ningmu gaw n pung hkat wa ta nga yang e, ndai hkye hkrang la ai lam gaw e, ningmu n pung hkat wa ai. Dai majaw Martin Luther gaw shi na thesis 95, i, myit n hkrum ai lam ka nna me e, shi woi garan pru wa ai kaw nna, Zwingli ni bai woi awn wa ai, bai nna John Calvin ni bai woi awn wa ai, ndai zawn rai nna re e, i, dai na she, ndai a hpang e gaw Lutheran ni byin wa ai, Presbyterian ni byin wa ai, dai kaw na she gaw Anglican ngu ni byin wa ai, i, dai kaw na she gaw, i, Simon Mennonite ngu ai group ni bai byin wa ai, dai kaw na she ndai Holiness Movement, Piety law, hpa law, nya law nga i, bai na she ndai Baptist ngu ai hkalup hpung ni bai byin wa ai, i, dai kaw na she, dai hku rai nna, garan mat wa lam gaw, dai aten kaw nna, i, mana maka anhte hpung garan ai lam, byin lai wa sai re lam hpe chye lu ai. Law malawng garan ai a na, i, shi a na main reason ngu ga le, i, garan ai a na lam majing ni gaw, nambat langai dai hkye hkrang la ai lam gaw, shada da myit n hkrum mat ai, Chyum laika hpe hti ai shaloi e, shanhte lachyum hta la ai lam ni n bung mat wa ai majaw, garan wa ai lam re ai. Bai na she langai mi gaw, i, mung masa ma grai lawm ai lam hpe chye lu ai, i, mung masa, anhte maga mi de ndai makam masham mung grai ana kaba wa, maga mi de asuya mung grai ana kaba wa rai nna ye, ndai shada da, i, ndai power struggle nga baw, i, ndai hku ni na byin ai, buga hpung a up hkang daw jau ai, i, system ni, i, hta e, langai hte langai ningmu n bung nna e, anhte a ji woi ji wa ni woi garan ai re lam hpe chye lu ai. Rai yang gaw, anhte dai majaw kaga ga n mu la ga, i, ndai gaw tsun mayu lam gaw, hpa baw ta nga yang, ya, ndai hku rai nna woi garan wa ni mung, anhte Catholic ni a, i, anhte bishop ni, kaba ni sha re, i, shanhte sha re woi garan wa, hkalup hpung law, i, Anglican law nga na kalang ta de hku garan wa n re, i. Mi na Catholic kaw e sadi dung kangka let e galaw taw nga ai ni, shanhte a hkaja ai shaloi e, lachyum n bung mat wa ai a marang e ndai hku rai nna, garan mat wa gaw ai, wa byin nga ai kashu kasha ni bai rai nga ya, anhte gaw yu, ye. Dai majaw ya, ngai gaw ndai n bung ai, hpa maw n bung hkat ma ai ngu ai hpe tang madun ai lam sha re ai, gara gaw jaw ai, gara gaw shut ai ngu ai gaw, anhte tsun na lam n nga ai. Ye, ndai gaw tinang hkrai tinang bai laika hti la nna, maram la nna ye, ye, kam sa wa rai yang gaw, grau nna ye, tinang na matu akyu rawng ai ngu hpe tsun dan mayu ai. Ya dai ni gaw anhte Catholic gaw grau law ai, masha jahpan grau law ai, ye, 1.2 billion rai mat sai, ye. Rai yang gaw, kaga Protestant ni mung, i, 1 billion ram re ai, rai timung, denomination bai garan ga nga yang gaw, lachyawk mi kachyi chyi rai na, kahkyin da ra, dai hku re ai, Catholic chyawm gaw grau nna law ai, masha hkum grau law ai, bai na mung, htaw Roma kaw na nan, dai gaw headquarter nga ai re majaw, karum kahtau ni, ndai kamhpa manoi manat ai ni, kamhpa ging ai ni, arawng aya gaw grau nna nga ma ai, ngu hpe mu mada lu ai. Rai yang gaw, ndai Reformation hte seng na gaw dai ram rai sai. Rai yang gaw, anhte langai hte langai hkye hkrang la gaw n bung hkat mat ai, ndai nawku htung a hkan nang hkan sa ai tara hkan e n bung hkat mat wa lam hpe mu mada lu ai. Kamsham ai Karai Kasang chyawm gaw langai sha, Yesu hpe kam ai, Karai Kasang hpe kam ai. Katolik kaw chyawm gaw ndai Nu Maria hpe grau nna, manu shadan ai, hkungga ai, ndai gaw langai mi jan ai. Anhte kaga ni mung n hkungga ni hkungga, rai timung, Katolik ni na daram gaw n lu hkungga hku rai nga. Nang gaw e, mi yat anhte tsun ai hte maren, anhte ndai gaw yawng hte chye lu na matu tsun dan ai, general knowledge hku nna. Nambat langai Yesu hpe hkap la kamsham ra ai. Dai gaw nambat lahkawng gaw seven sacrament ngu ai, sakramentu hpan sanit hpe e hkan nang hkan sa ra ai. Dai hkan nang hkan sa jang she, nang gaw sumsing mungdan mai kaja shara de du lu na re ngu hpe kamsham ai. Nambat langai gaw hpa baw ta, dai seven sacrament gaw hpa baw ta nga yang, nambat langai gaw hkalup hkam ai lam rai nga ai. Chyum laika kaw mung tsun da ai hte maren, hkalup hkam ra ai nga ni tsun ai hte maren, hkalup hkam ai gaw ndai Katolik hpung masha ni a matu, ndai sacrament galaw na, yawng hpe galaw na matu lam hpaw ya ai lam re lam hpe chye lu ai. Ndai hkalup hkam ai lam hta mung, anhte ni shai mat wa lam ni nga ai, lapran gaw e gara hku shai mat wa ngu anhte n dang chye lu ai. Ndai gaw, shanhte gaw ahka jaw ai ma hpe e infant baptism galaw ai, ma hpe hka lapri na hka jaw na, ndai gaw symbolism hku na la ai ngu na mung chye na lu ai. Ndai Protestant ni bai rai jang gaw, hka kaw e, Madu Yesu gaw hka kaw na pru wa nhtawm nga hpe la ai, hka kaw na pru wa nga gaw, kalang ta lup ai ngu hku hkam la ma ai. Dai na hka kaw na pru wa ai ngu hpe mahta nna hka yawng lup ai. Rai timung, nang kaw e, nawku hpung a labau hpe yu shaloi gaw, ndai ama hpe e hka jaw ai, lapri ai, ndai lahtan kaw e jaw ya. Ndai gaw, Chyum laika hpe atsawm di labau hpe wa yu shaloi gaw, ndai Abraham maga de loi la ai. Ndai anhte kaga Protestant ni hkalup hkam ai bai rai jang gaw, ndai Karai Kasang Mawshe hpe shangun ai ndai, ngu ga le, sakse sumpu i, ndai na lam hpe loi la ai. Gara hku ta nga, ndai lahkawng gaw i, n bung hkat ai lam rai nga rai na i. Abraham hpe e kashu kasha shangai jang e matu gadoi shangun ai, matu gadoi lam gaw Karai Kasang dai Israela ni a lapran gaw e shi gaw ga shaka rai nga ai, ndai lata la ai amyu ngu ai re majaw e, anhte mung ndai Hkristan maga de gaw Abraham a kashu kasha ni ngu ai bai rai, ngu ai bai rai rai jang she gaw, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai sai, ngai Hkristan wa shangai jang gaw nang mung dai hku rai na re ngu na hkam la mat wa. Dai majaw e, ndai hkalup hkam ya e, ndai lam ni gaw household, kun dinghku nta masha, family hku nna sawn la ai. Ndai Protestant ni bai rai jang gaw, Yesu hpe hkap la kamsham ai lam gaw langai hkrai a, ndai myit dawdan ai hpe sa hkam la ai. Hpa majaw ta nga, sakse sumpu goi e sa wa shaloi, sum de sit sa wa shaloi, ndai yubak kap ai masha wa gaw tinang hpai sa ai, sagu bainam, wura i, ndai du sat hpai sa wa. Dai shaloi e hkinjawng agyi wa gaw yu taw nga, hpai sa wa masha hpe n yu sai sha, du sat hpe achyi yu ra ai. Achyi yu rai nna me, ndai du sat ndai gaw myi maga mi pai ai kun, gara hkan e bawng taw ai kun, na je taw ai kun, lagaw wa htaw ne htaw ne rai htaw yawn taw ai kun, ndai hpe sha yu mat wa. Perfect lamb e, grai hkum tsup, hpring tsup, tsawm htap ai hpe she la nna e, tawn hkungri gaw sat ai, sai jahkaw la nna e, ta kashin la nna, sai ndai hpe htaw, san seng dik ai sum kata de shang ai shaloi e, sanit lang wa lapri dat ai. Sanit lang wa lapri dat ai shaloi gaw, nang gaw htaw sum a chyinghka lam goi she tsap taw nga, nang hpa n chye, na a matu mara dat mat wa ya ai, laning mi hkam ai. Rai gaw, ndai Protestant ni hkam la ai lam gaw, shanhte gaw, ndai Madu Yesu gaw na a matu sagu hkungga tai ya ai. Na na yubak mara hpe n yu sai, nang hpa baw galaw shut ai ngu hpe n tsun chye sai sha, du sat mahtang, hkum tsup re ai rai sai re majaw, nye a gawng malai Yesu mahtang hkum tsup re ai sagu kasha si hkam sai re majaw, ngu nna, i, langai hkrai nawku daw jau hkap la kamsham ai hku nna, ndai hku rai nna, lachyum hpe shaleng ai lam, lahkawng maga hku nna dai hku nga mat ai re lam hpe ntsa lam chye lu ai. Rang gaw, ndai Katolik hta gaw, ndai hkalup hkam ai lam gaw, Sakramentu galaw na matu e, nambat langai lagaw lahkam rai nga, ndai hpe hpaw ya ai lam re ai, ndai the mode of baptism ngu ai, hka jaw na i, n jaw na i, lup na i, n lup na i ngu hpe gaw, the mode of baptism nga i, ndai gaw lapran goi e, ndai Middle East hkan e, ndai Turkey hkan e, moi na Hkristan ni nga kaba wa ai shara hkan e, hkan htu yu shaloi gaw, baptismal font i, ndai ni wa mu htu shaw la ai. Dai hkan e hka ni grai taw ai re lam hpe chye lu ai, nkau mi shara gaw Hkristan gaw tai mayu i, hka gaw n nga re jang e, abaw dang, zaibru hpe hka shatai ngu ni na ga ai, i dai hpe galaw lam chye lu ai. African ngu ai ni kamsham wa jang e, shanhte gaw ahka gai hkrit ai. Ahka gai hkrit ai re majaw, hkalup hkam jang e, wa ngan kaba ba ni machyoi jum tek na he dip tsing ra. Hkristan tai ai hta manghkang ni, i jam jau ai lam ni, grai law law, i galaw wa ra re majaw, i ndai mung hpan amyu myu hku nna e, Hkristan ni galaw wa lam hpe ntsa lam mu mada lu ai. I dai re majaw, gara gaw jaw ai shut ai ngu hpe e, anhte i nang gaw n lu tsun ai, i. Rai sa, rang gaw, nambat lahkawng gaw, Holy Eucharist ngu ai, chyeju lusha rai nga ai. Protestant ni gaw, ndai gaw, poi daw nga re i, ndai poi daw ngu ai ndai, Eucharist ngu ai ndai gaw, Katolik gaw, Madu Yesu a ahkum, Madu Yesu a asai, muk tsabyi ndai gaw, Yesu a ahkum asai, dai hte yang gaw, galaw ai shaloi e, tai mat wa, shai mat wa, kaja nan Yesu a sai hte hkumhkrang hpe sha ai ngu kam la. Dai majaw ndai hpe transubstantiation nga ma ai. Moi de anhte ni mung dai hku galaw wa ai, galaw wa ai shaloi gaw, Yesu a sai hte hkum sha ai nga jang he, o Roma nat jaw ni na na gaw, cannibalism hku nna hkam la, ndai lu ta za dat wa hku nna, shanhte n chye na, Yesu a hkum hpe htinglu htinglai ai lam hpe n chye na majaw, Hkristan ni a sat zingri ai lam ni gaw, ning re ai Hkristan ni a hkam la hta mahta nna mung, anhte grai katut sha lam hpe chye lu ai. Dai gaw, Katolik hpunau ni a Eucharist transubstantiation hku na hkam la ai. Bai na nambat lahkawng gaw, ndai Martin Luther hte kaga, ndai Lutheran ni, Anglican ni, Methodist ni nkau mi gaw, consubstantiation ngu ai. Consubstantiation ngu Martin Luther jaw gaw nlang wa ai rai tim, shi hpang hkan ai ni, bai ni hkam la lam gaw, consubstantiation ngu gaw, bodily present, nang dai chyeju lusha galaw nga gaw, Yesu gaw anhte hte rau re, ngu ai, lachyum hku nna sa mat wa ai, dai hku nna sa ai. Bai nna she ndai hkalup hpung ni gaw, mi yat na sara kaba, reformer rai nga ai, Zwingli ya na makam hpe bai la mat wa ai. Zwingli na makam gaw hpa baw da nga yang e, shi gaw, ndai Yesu a shana shat sha ai, ndai lusha zuphpawng ndai gaw, Madu Yesu a si hkam ai, htu lup kau ai, masum ya shaloi e bai hkrung rawt wa ai, ngu ai. Ndai hpe kam jang, nang htani htana asak lu ai re majaw, ndai hpe e galoi mung adum nga na matu galaw mu, ngu ai, symbolism hku nna e, ndai hpe shingnip shingna hku nna dum shangun ai sha re nga nna shi gaw hkam la. Dai majaw Protestant law malawng gaw Zwingli na makam hpe anhte ni hkam la mat wa. Bai na she Protestant nkau mi kaw sha, ndai kaga charismatic ni, kaga movement ni, reform kaga believers ni gaw, John Calvin a makam hpe bai hkam la. Ndai gaw hpa baw ta nga yang e, shi gaw symbol sha n re ai, bodily present ngu sha n re ai, muk tawng ndai gaw, tsabyi ndai gaw hkum shan tai wa ma n re ai, da shi hku nna gaw, ndai gaw spiritually blessing, wenyi makam hku nna shaman chyeju tawng kaba ngu nna bai hkam la. Dai majaw ya ndai hpe e hkap la kamsham ai dai ni gaw poi daw sha jang, ana ahkya mai ai, wenyi na gyit hkang tawn da ai kaw na lawt lu ai, ngu nna hkap la kamsham ai ni rai ma ai. Dai gaw, anhte a npawt nhpang kadai re ngu ai hpe chye jang e, kadai kaw na hpang hkan a ta ngu ai hpe chye jang, aloi sha i, dai hku na chye lu ai. Ndai gaw, Katolik hpung masha ni lai di ra ai, ndai Holy Eucharist ngu ai lam rai sai. Nambat masum gaw reconciliation. Ndai gaw, penance hte confession nga rai nga i, anhte confession nga i, confession nga anhte wa jau la raw i, shi Korea kaw e, ndai movie award lu tawn da ai, confession nga ndai rai nga i, mara hpyi nem tawngban ai, mara raw ai, ndai kaw e, Father langai ngai rai marai na, dai kaw e madat ya ai, ndai madat ya ai, ndai Father, jau wa gaw, Madu Yesu a mu lu ai hkumhkrang, myi hte mu lu ai hkumhkrang gawng malai hku nna, shi hpe madat ya ai, shi hpyi nem tawngban wa ai yubak mara ni hpe Karai Kasang a gawng malai i myi hte mu lu ai hku nna, nang e tatut raw dat kau ya ai, ngu ai hpe e, nang kaw e lachyum gaw dai hku rawng ai lam hpe chye lu ai. Ndai mung, seven sacrament kaw e lawm ai. Nang e nambat mali gaw hpa baw ta nga, confirmation. Confirmation ngu ai ndai gaw, shi gaw, ndai chrism ngu ai, holy oil, chyoi pra ai sau hte lahtan gaw e ning, ahtawk dat na, namman chya dat ya, chyoi pra ai wenyi na, dazik tawk dat ya re lam hpe chye lu ai. Ndai gaw, gai nang gaw mungkan ga gaw pra sa wa sa na re majaw, awng dang hkat hkrang ai Hkristan sak hkrung lam hkam la lu u ga, maw, dai hku nga nna, nang e masat dat ya lam re lam, ndai hpe gaw confirmation ngu hpe chye lu ai. Bai na nambat manga gaw hpa baw ta, matrimony. Matrimony ngu gaw hkungran ga shaka la ai, shinggyim la, shinggyim num, shan lahkawng gaw mungkan ga gaw e, langai hte langai myit mada ai tsawra myit hku n re sha, langai hte langai daw jau, shada da tsawra makyit mahkai nga lu na matu, mungkan ga gaw e shakut shaja sa wa na matu, nan lahkawng gaw Karai Kasang shabyin ya ai, yen rai masai, nga nna hkungran ga shaka jaw dat ai lam rai nga ai. Dai bai na nambat kru gaw hpa baw ta, holy order. Holy order ngu ai ndai gaw, pope rai rai, bishop rai rai, father rai rai, ndai deacons ngu ai, hpungtau rai rai, ndai hku galaw sa wa na ngu ai ni, tinang hkum tinang myit dawdan nna galaw sa wa na ngu ai ni hpe e, bishop kaw nna rai rai, ta mara rai nna me shanhte hpe e, gai ya nanhte ni gaw, shinggyim masha hta mung, Karai Kasang a hta mung, nawku hpung de shinggyim masha ni a lapran kaw e nanhte gaw, Karai Kasang hpe e nawku daw jau na, jaw jau ap nawng na nanhte a hkumhkrang aprat mahkra ap nawng daw jau na ni re majaw, dai ni dai na kaw na gaw nanhte ni e, galaw sa wa manu, nanhte hpe masat dat sai, ngu nna namman chya dat ya, lachyum re lam hpe chye lu ai, ndai gaw holy order. Hpang sum hku na gaw anointing the sick, machyi masha hpe namman sau wa chya ya, ndai a na lachyum hpe bai yu shaloi gaw, namman jaw, namman chya ya shaloi gaw, machyi taw nga ai wa, hkumhkrang myit masin wenyi pu ba machyi agyawp taw nga gaw e, shi gaw, wenyi hta mung mai tsai lu u ga, hkumhkrang hta mung mai tsai lu u ga, akyu sa hpyi dat ya ai. Dai sha n re ai, ndai shi a na machyi makaw ai lam ngu ai mung, Madu Yesu a wudang ntsa kaw e noi jen nna, si hkam ai tsinyam tsindam hpe nang gaw kachyi mi namchyim hku nna chye nit dai, ngu ai lam mung rai nna me e, hpang jahtum gaw, si du ngu ai hpe lai di ra na re. Lani mi shinggyim masha gaw yawng si na re, dai majaw, si na ngu ai hpe mung hkyen lajang ra ai, ngu ai a lachyum mung rai nga hte maren, mai tsai lu na matu hte, myit masin hkyen lajang lu na matu, i, ndai galaw dat ai re lam chye lu ai. Dai gaw, ndai gaw seven sacraments, i, ndai gaw e, lai di mat wa ra. Lai di mat wa jang e, i, anhte Catholic ni hta kam ai langai naw nga ai, ndai gaw baw ta nga yang gaw, sumsing mungdan de gara hku shang sha na, kaning re ni jang gaw nang ngarai hkrat na, rang gaw, ndai gaw nang kaw gaw mungkan, i, ngu ga, mungkan nang kaw sumsing mungdan nang kaw ngarai, ngu jang e, lapran kaw e purgatory ngu nga, ndai purgatory ngu gaw, hkita ngaye, i, jahkring mi shi hpe wa nna e zing tawn ai, wenyi ni hpe loi mi sharin shaga ai. Rang gaw, Catholic makam hpe atsawm di kamsham nna, i, mungkan ga gaw Karai Kasang ra tsaw sharawng ai hku na, sak hkrung ai wa chyawm gaw kalang ta sumsing mungdan de shang sha lu na, dai n rai yang, unsatisfied, nau wa myit n dik ai hku nna sak hkrung ai wa rai yang gaw, nang hpe jahkring mi naw rim rawng da na, nang si ai hte dai ngarai kasha kaw naw nang gaw rawng ra na, ndai hpe purification nga ma ai. Ndai hpe nang e gaw ngwi ngwi i, na nang hpe sharin shaga na i, san seng hpraw tsawm wa hkra, ndai gaw nang e naw i, mara i, shagun ai lam re hku rai nga, rang gaw, ndai hpe e nang, lam ana n kam n sham ai wa rai yang gaw, ngarai hkrat ging ai wa gaw, kalang ta ngarai de dawk re hku rai nga e. Shanhte na ndai i makam gaw dai hku nga re lam chye lu ai. Dai kaw she e, ndai kaw e lawt lu na matu, i, nang ya nga taw nga ai, i, nta masha ni, jinghku jingyu ni mahkra kaw mung lit bai nga ai, i, dai hpe purgatory nga ma ai. Gai nang gaw purgatory na, sumla ni e yu dat yu gaw, gai nang gaw, hei, n loi lu, i, nang kaw hkrat kadu jang gaw, bai pru na gaw nang n loi lu. Purgatory kaw e, shi ndai ngarai kasha kaw na lawt lu na matu, nta masha ni alu adan ni galaw ya ra ai, akyu hpyi ai ni mung naw galaw ya ra lam hpe chye lu ai. Anhte ndai purgatory ngu ai, ndai gaw hpa baw ta nga yang, purgatory ngu ai gaw, 2 Mekabi laika daw kaba 12 kaji 46 kaw rawng nga ai, pray for the dead soul nga ai, they may be free from sin nga lawm taw nga ai, ndai gaw Makabi laika kaw lawm ai. Ndai kaw na la ai re majaw, ndai ni hpe mung shanhte kam ai lam hpe chye lu ai. Dai re majaw, ndai ni lawt na matu gaw, ndai purgatory kaw na gaw, ndai akyu law law hpyi ya na, mai kaja lam hpe law law galaw ya ra lam hpe chye lu ai. Bai na indulgences ngu ai, indulgent ngu ai, ndai lanmat i, ndai gaw permit rai nga ai, alu adan galaw ai lanmat i, ndai lu lu jang mung i, tinang gaw ning re kaw na lawt lu ai ngu ai makam ni ma nga malu ai i. Bai na hpang jahtum gaw myit tsun ai hte maren, All Soul Days ngu ai. Dai majaw All Soul Days ngu ai ni nga wa ai. I, ndai gaw, November 2 i, All Soul Days ngu ni gaw nang gaw, i, Myen hku gaw ကမ္ဘာ့ဝိညာဉ်များနေ့ i, ndai si mat wa sai ni a matu i, aw, shanhte kaja ai shara de du mu ga, i, aw, lawt lu mu ga, nga nna me, akyu hpyi ya ai poi kaba, ndai ni gaw, purgatory ngu ai makam a majaw i, grau grau nna bai jat la lu ai, i, makam masham ni re lam hpe chye lu ai hku re, rai yang gaw, anhte Katolik hpung masha ni rai na nga jang gaw, i, anhte lai di ra lam ni gaw, dai hku re ai, hkalup hkam ai, Yesu hpe kam ai, ngut na he, sacramentu ngut jang he, purgatory, purgatory kaw na nang san seng chyoi pra jang nang sumsing mungdan de, nang kalang ta n hkru n kaja wa rai jang gaw, nang kani dut sha nga ai, nang gaw, n kaja ai galaw taw nga ai wa rai jang gaw, shawa num ni tai taw nga ai rai wa jang gaw, nang kalang ta ngarai, dai n rai yang gaw purgatory de, mai kaja ai ni mahkra gaw sumsing mungdan de nga nna, kam ai lam re lam hpe chye lu ai, ndai gaw, hpunau Katolik ni a makam, ntsa lam le, ngai tsun ai lam hta, n hkum n tsup ai lam nga na, shut shai lam mung nga na, mara dat ya mi. Ndai gaw anhte ndai hku chye na da ai shaloi gaw, tinang lama na tinang gaw, dinghku de wa na, langai ngai hte, Katolik hpung masha, Hkalup hpung masha, Protestant ni hte dinghku de na nga jang, langai hte langai chye na hkat da na, chye na da na matu mung, akyu rawng na re ngu hpe kamsham ai. Grau nna, jaw ai shut ai lam ngu ai hta gaw, tinang bai hkaja nna me e, grau nna, prat hpe e, mai kaja dik ai hku nna, sak hkrung sa wa ga, ya htawm hpang de bai matut nna bai, Protestant ni kata kaw mung, shada da myit n hkrum hkat ai, hkye hkrang la ai, su mai i, n su mai i, ndai zawn re ni mung matut nna bai hkaja sa wa na re, ngu nna me e, ndaram mi hte e, garan kajan dat lu nngai law. Hpung masha ni yawng a ntsa e Karai Kasang chyeju gaw tutnawng dinghpring na nga nga u ga law. Chyeju kaba sai. You are